Raida chayatwi busu tar bakhogwi bad hao hapaimani yagulo amchaini lukurok bai kha mithimungo sikla khoroknwi manjakha. Patimung Madhupur thana Noabari amchaio amchaini lukurokni kha mithimung borok khoroknwi Bangladeshi. Yagulo a sikla khoroknwino kisa buwi Madhupur thana police ni yago yapharkha. Yagulo sikla khoroknwino gosikha borok raida chayatwi badni Bangladesh o hapkha sal kisa swkang. Tini kwrak sal phungni jorao dalani yak romwi busu tar bakhogwi BSF ni mokolo haduli silwi rang bai khwlaiwi bad hao hapaikha. Hapaima jorao no Noabari amchaini lukurok bai manjakha. Sawi mankha a sikla khoroknwini mung. Khoroksani wngkha Didar Belal Khan tei khoroksa siklani mung wngkha Mir Hussain, borokni nok khoroknwino Mumbai o. Yang amchaini lukurokni kok silchamung jora thwgwino Bangladesh ni borok dalarni yak romwi ayang nani yang naro phaio, kwbangma Rohingya rok habwi tongo. Aboni bai Tripura khobwi bad ha kitingwino tabuk belai kheno Bangladeshi bangjak. Sal bangrwk bangrwk Bangladeshi bangrwk bangrwk. Amchaini lukurok yokya wngwi police no putu chama yakarwi tabuk police ni samung BSF ni samung se khlai tonglai sio. Haino bai ha ari amchaio mokol kaichomwi tongmani bai manjakha a sikla khoroknwi. Jora thwgwino Rohingya eba Bangladeshi yang naro phaio, bahai khe phai abo joto sawi mano. A sikla khoroknwino yagulo amchaini lukurok Madhupur thana police ni yago yaphar rwkha hwnkhe borokni yago mankha bad hani passport, Aadhaar card, bank passbook khobwi voter ID card tei kwbangma bad hani nangkukmani swilairok tei abono police tabuk cherwi nai tongo. Police saka, tamo pher tongwi eba tamo huijak tong borokni obo hai khe yang nani ayang nar, ayang nani yang nar phaimani abono tabuk cherwi naijagwi tongo. Borokni logi tei sabo kwrwngjak tong abo tabuk cherwi naimani yagulono bisingni kok ongkhorwi phaisinai hinwi saka police. Phiyaba o patimungno kitingwi Noabari amchaio kwrak sal phungni simino kiri koro nanglaijak. যাবো মুম্বাই। আমরা গেছিলাম একটু বাংলাদেশে অবৈধ পথে। ভুল করছি আমরা, আবার অবৈধ পথে আসছি। আসার পরে এরা আমাদের সব ডকুমেন্ট রেখে দিছে, আমাদের passport, pan card, আধার কার্ড সব রেখে দিছে। রেখে বলে 2 লক্ষ টাকা লাগবে, 2 লক্ষ টাকা মুক্তিপণ না দিলে ছেড়ে দেবে না। এই 2 ঘন্টা ধরে মারছে আমাদের। 2 ঘন্টা ধরে মারছে। তোমাদের বাসা কোন জায়গা? চুরি করছে মুম্বাইতে। কি মানুষ গিয়েছিলে? আমরা ওই সাতক্ষীরা দিয়ে গেছিলাম। আজকে কিভাবে আসছো এখানে? কিভাবে আসছো? তারকাটা বেড়া? এই একটা লোকই বলছে যে পার করে দিবে, ওই এক দালাল, ওখানে পার করে দিবে। দালাল আমাদেরকে পার করে দিয়েছে। ইন্ডিয়ার সব কাগজ তোমার আছে? সব জি, আমাদের সব কিছু আছে। আমাদের বাড়ি ঘর সব এখানে, তো আমাদের কাগজপত্র থাকবে না কেন? তোমার নাম? আমার নাম দিদার বেলাল খান। তোমার নাম? মীর শেখ। এটা বাংলাদেশের তে অবৈধভাবে দুজন লোক আইতাছিল, আইতা যাইতাছিল। তো আমরা সন্দেহমূলক জিজ্ঞাসা করছি যে কই থেকে আইছে। তো তারা দেখছি তারা বাংলাদেশের লোক, তো মানে বাংলাদেশের তুইতে আইছে কাগজপত্র ছাড়া। তো আমরা থানারে ফোন করে থানার হাতে তুলে দিছি, তার একটা মোবাইল আর পাসপোর্ট আসলো, তো এটি সহ থানারে তুলে দিছি। আমরা পাড়ার সবাই মিলে তারা ধরছি, ধরে থানার হাতে তুলে দিছি। তো আমরা চাই না কেউ যাতে অবৈধভাবে আয়োক বা ইন্ডিয়াতে। তো এটি বিএসএফ এর কাজ, পুলিশের কাজ, এটার আমরা মানে জনগণ মিল্লা কইরা থানার হাতে তুলে দিছি। না, এরা তো বলছে নাকি ভারতীয় নাকি এমন কাগজ। না, না, তারা ভারতীয় বলতে তারা বাংলাদেশ আসছিল, বাংলাদেশের তে অবৈধভাবে উঠতে আইছে, মানে কাগজপত্র ছাড়া উঠতে আইছে, এটা তারা স্বীকার এখন কই আছে তারা? এখন থানাতে আছে। Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.